Happy Saturday! Mi ta spera ku bo todo tin un bon siman, whatever it means to you. Ayera tot un dia liber pa hopi hende. Mi sa hopi biaha ora ku nos a papia di dia liber e no ta konta pa hopi hende. Pero ayera mi ta spera tur esunnan ku ta tin e dia liber a hasi the best use of it. Pa esunnan ku ta traha den e hospitality industry, mi ta spera bo a make the best out of it tambe. Anto ku esunnan ku a hasi uso di boso servicionan tabata nice. We always talk about that. Feliz weekend, mi ta spera ku bo weekend ta kuminsá bon tambe. Yes, manera ku boso sa, nos ta live riba Cool FM su Facebook, su YouTube, Twitch, riba di Sincerely Carolina tambe. Dus si bo ta catch e episode aki den auto of bo ta kuminsá wak, bo por wak back anytime despues. Anto riba djamars bo por haña riba bo favorite podcasting platform, sea si e ta Spotify, Apple Podcast of kualkier ku bo ta usa. Awe nos tin tienda di edukashon in the house. Un djis mi ta laga Romeli introdusi su mes di nobo. E no ta nieuw na Sincerely Carolina. Pero prome ku mi sigui mi kier a bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Danki na La Roche-Posay, na Total y na Pringles. I appreciate you so much. Y of course na Cool FM. Also, luna di mei ta luna di salud mental, dus nos a kick start e luna. Eigenlijk siman pasá nos a papia ku hóbennan over di kiko ta den nan mente. E siman aki nos bai papia den konteksto di Dia di Mama, pasobra Dia di Mama ta coming up next week. Anto mi ta kere ku e ta hopi importante pa papia eigenlijk riba e preshon ku ya, hopi mayornan, pero sigur tambe mamanan ta sinti. Anto pa nos para ketu riba esei, riba Dia di Mama, pasobra no solamente pensa riba e kosnan bunito, pero por ta tambe pensa riba e challengesnan, por ta kon nos ta kontribuí òf nos por yuda mitigá e challengesnan aki tambe. So without further ado, mi ta bai laga Romely introdusí su mes. E no ta nobo na Sincerely Carolina ni na Cool FM, pero Romely, konta nos ken bo ta, kiko bo ta hasi, anto pakiko bo ta yawe. Ok, bon dia Carolina, tur hende ku ta volg nos awe mainta. Mi nòmber ta Romely Flanegin, aktualmente direktora na tienda di edukashon. Hasiendo e trabou ku hopi amor, manera bo a bisa, nos tur ta forma parti di tene otro healthy den nos community, dus e community beeld ei anos tambe ke traha riba dje vanuit tienda i vooral gericht riba e mayornan, no? Mayornan, edukadornan, tur ku tin di aber ku muchanan di sero pa diesocho aña. Thank you for that y sowieso danki pa e trabou cu boso ta haci. Mi ta kere cu nos no ta papia suficiente eigenlijk di e sosten cu e personanan cu ta traha cu muchanan y mayornan sowieso tin mester. Nos ta gaar vanuit cu na momento cu un hende ta bira mayor nan ta suppose sa kico nan ta haci. Anto educadornan a haña tur cos na scol anto nan ta suppose por figure out pero nos tur sa cu esey no ta e realidad. Anto mi ta contento cu nos tin un un organisacion anto e resourcesnan na Aruba cu por yuda cu esaki. So un di e e e main things cu nos nos kier a papia awe ta m'a reach out na bo anto m'a bisa bo kico nos por papia about. Aña pasa nos a papia pa Mother's Day tambe anto mi ta pensa e e bears repeating pasobra Tur aña tin mamanan nobo. Sí, correcto. Sí. Pero no solamente mamanan nobo, pero mamanan cu ta bayendo door di fasenan nobo tambe, cu ta bin cu diferente challengesnan. Obviamente boso ta mak mee hopi mayornan, hopi mamanan tambe den boso rol. Ora cu bo a pensa riba self-care, anto eigenlijk e managing di diferente roles, kico bo tin den mente? Wel, ya, hopi biaha expectations ta high pa parents, dus hopi biaha e e manera di wak e kos ta un tiki judgmental, manera ok komo mama bo ta suppose di sa, komo mama bo ta suppose di take care di sierto kosnan, pero mi ke pa nos bai bek na e parti ku no ta tur ora tur hende sa, anto esaki tin hopi te maken ku e upbringing ku kada mama mes a risibí, bo sa ki informashon e mes tin, dus nos ke hasiele hopi normal. Ku ta ok pa papia di sierto topikonan ku bo no sa. Ta ok pa puntra e simplest thing ku tin biaha hende ta bisa no e ta e ta logis, bo ta suppose di sa. Dus nos ke tenel e mas laagdrempelig posibel, anto manera bo ta bisa diferente edat di yu tin diferente challenges. Manera un mama ku un baby hopi biaha ta hopi bo sa zwaar, no ta drumi sufisiente, un mama ku un puber ta eksperensia atrobe ful un otro eksperensia, asta ora e muchanan ta drenta. E fase di adulto ta atrobe un otro forma di parenting. Dus naarmate ku bida ta bai, komo mayor tambe bo tin ku bai navegá den, oké, awor mi tin ku adaptá di e forma aki, mi tin ku adaptá di e forma aki. Anto esei ta e parti ku tin bia ta eksigí hopi di e mayor. Nos tabata tin un workshop na un skol over di kuido propio. Anto e tabata asina bunita pa wak, pasobra tin hende di diferente edat. Anto un ta bisa, bo ta wak e bèrdat e ta mustra hopi kansá, pero e tin un twins hopi chikito. Anto e otro kolega ta bis'el, mi ta komprondé bo pasobra ami awor ke mi yunan tin binti piko aña, si ami ke hasi un self care thing òf ami ke bai dal un training òf algu, e no ta dje kompliká ei ku abo ku tin un twins awor chikito, bo sa. So, pa kada etapa di desaroyo di e muchanan e ta eksihí algu di e mayornan. Anto mi kier a bisa pa e tatanan, pasobra hopi biaha nan ta bisa, si tur enfoke ta e mama, e mama. Mi ta spera nos por hasi un edishon pa e tatanan tambe, pasobra nan ròl tambe den sostené e famia, sostené e mama ta hopi importante, no? Sí, mi ta haña bo ku bo ta menshoná esei, anto of course nos ta bai hasi algu pa Dia di Tata tambe, pasobra mi ta kere manera bo ta bisa, nos ta dor di no papia sufisiente over di e ròl di tatanan, nos mes por ta ta kontribuí na kita un tiki di e responsabilidat ei. Dus definitely nos kier make sure ku nos no ta kontribuyendo di e forma ei, pero di un forma positivo. Pero sí, Bo a menciona e e eigenlijk e challengesnan cu por bini cu self care. Bo sa, toevallig, mi ta scucha masha hopi podcast tambe, pero tin diferente teams cu ta keda bin dilanti, right? No no ta e tema di di self care mi ta kere tin algun añanan cu ta mas y mas, bo sa, present den social media, pero tambe den e e e business world, right? Tin tin full un business rond di djele, anto Ta pa un motibu, pasobra ku e no ta algu ku ta asina aksesibel i fásil pa yega na djele. E ta basically marketed i den un mundu ku ta drai asina, bo sa, lihé. Aselerá, korekto. Aha, e ta e ta un luho, un luxury item, right? Anto mi tabata skuchando un podcast ku tin sleep vacations awor aki. Na ku hende ta letterlijk kumpra packages pa nan bai drumi. Anto mucha muher ku ta hasi e interview den podcast a bisa, ok, ami ora mi ta bai riba vakansi, besides bai hasi e kosnan leuk, un parti grandi ta ku mi ta spera ku mi por drumi bon tambe, right? Bo sa ku bo ta rest, anto bo ta have fun, pero ku awor aki den e mundo ku nos ta di manera drai, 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 e ta letterlijk ku hendenan ta paga pa gewoon bai un siman drumi, manera un kos ku esei ta suppose di catch up mane 6 luna di really bad sleep anto really bad self care. Anto manera bo menciona, sowieso ora hendenan tin babynan chikito e ta un fase, entonces esei ta normal. Pero e mi ta kere e layer agrega ora ku bo tin un mayor ku por ta no tin un baby chikito pero tòg un mucha chikito, e sleep ku ta algo asina básiko ku awor ku nos ta full branding manera parti di self care i no algo manera un basic human need, ta bira algo ku kasi tin manera guilt riba djele, no? Ku si bo ta drumi muchu hopi òf si bo ta un mama ku ta slaap uit òf ku bo sa bo ta nap, ku esei ta algo malo, anto ku esei ta, sí, wòrdu mirá por ta manera selfish. Anto mi por imaginá si nos ta pensa asina kaba over di drumi, kon nos ta pensa about por ta otro kosnan di self care, right? Tuma un momento pa bo mes, bai un gym. Aha. Kon boso ku ta traha asina hopi ku parents ta ervaar e konversashonnan rond di esaki? Ku bo sa nos no ta pèrdè e liña ku tin kosnan básiko ku nos no por laga bai at all, manera un patronchi sano pa drumi. Paso, locual bo ta menciona di e podcast, eigenlijk ta alarmante. Sí, e Ku ta. si bo tin ku bai paga 2000 pa dòler mas o menos pa anochi. Wow. Aha. E ta sona attractive si mi no ta gaña bo. Pero I could never say mi sa, ami ta hende ku ta bai vakantie pa no drumi. No, bo Maximize sa. mi dia nan. No, pero esaki ta algo ku nos ta skucha hopi, no? I bisa bo eerlijk, e ta opvallend tambe cuanto mayor tin biaha ta sinti e guilty, manera bo a bisa cu ya, m'a traha henter dia caba, anto awo mi ta bin cas, mi tin cu bolbe bay gym. Bo sa, dus eigenlijk e parti di neglisha bo mes pa bo por cumpli cu tur otro hende, paso. Un como mama, no solamente bo tin e rol di mama, bo ta un empleado, bo ta un casá, of un pareha, bo ta un yu. Anto hopi biaha ora cu nos papia cu mayornan cu hopi biaha ta den mane un tipo di survival mode, hasta e parti di tuma un tempo pa bo mes ta manera casi imposibel den nan mundo, no? Anto poco poco nos ta cuminsa explora unda si tin buraconan, unda si tin camindanan cu bo por cuminsa agrega cosnan cu ta bay add on na un more balanced person, pasobra mi ta kere e enfoke cu anos tin hopi na tienda ta e parti di si e mayor no ta bon, e hende no ta bon como persona individual, con e por bay show up mane mester ta of bo sa na un miho manera pa e muchanan. Dus no semper tin cu para na e punto di ok, si un mama ta bisa bo constantemente mi ta stress, mi ta overstimulated, m'a cuminsa hasta na e fase di ta haya anxiety, anto e nos hunto cu e mayor tin cu bay explora ok, con e bida diario ta ziet eruit. Y tin biaha manera pa bisa Carolina e ta djis gewoon tuma bo oranan pa bo sosega. Bo sa stappen chikito, paso un self care package pa cada individuo ta diferente. Anto esey tambe nos ke haci hopi duidelijk, no? Pasobra tur hende ta pensa den overly ta actief den deporte, esey berdad ta self care, tin ta base riba e manera di come, tin ta base riba gewoon drumi, take a nap. Dus pa cada hende e package aki ta diferente, pero e ta uno si necesario. Pasobra una bes cu bo ta cuminsa neglisha bo mes pa bo cumpli cu tur otro rol di trahador, di mama, di pareha, etc., op en duur e efecto ta bay sali afo. Y mi ta kere manera bo a bisa, no, na final di dia e ta mustra hopi diferente pa tur hende, pero atrobe, no, e ta e e mundo di drai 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 cu nos ta biba aden, anto e presionnan cu esey por trece cune tambe, pero tambe cu pasobra cu self care mi ta kere awor branded como como algo luhoso, como algo cu mester tin steps, anto mester tin productonan derbij, etcetera. Nos no ta para keto na e cosnan simpel cu por ta parti di esey tambe. Sowieso drumi, ideally bo sa cu bo ta come di un forma balansa cu no ta bay agrega na e e e stress fisiologico di bo curpa. Pero what does that mean? Si bo ta un hende cu tabata hopi activo, Por ta prome ku bo tabata un mayor, den por ta esei ta algo pa bo, pero si bo ta un hende ku eigenlijk nunka tabata asina aktivo, anto direpente bo ke bai add that, anto un hende ta preshona bo bai hasi algo, bo sa, un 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 workout ku ta super intens, chances are bo ta bai sinti hopi mas kansa despues, bo nunka ta ta algo ku ta por ta yena bo ku energia. Moveshon por ta diferente pa otro hende, e por ta kana, e por ta algo hopi mas relaxed, pero mi ta kere e E falta di por ta e conversacionnan ey di un forma cu no ta bin cu judgment of presion, cu manera hey kico kico ta laga bo sinti bani bon, kico ta laga bo sinti energized. Anto atrobe no sin cu nos ta impone por ta pa mi esaki esaki ta locual cu a traha, bo sa? Of Sí. Hacié open, bespreekbaar. Nos ta sinta tambe den sessions cu grupo di mamanan y e ta hopi leuk pa wak cu pa cada hende esaki ta mustra diferente. Anto e great ta cu tin biaha met e session bo ta wak tin di nan ta manera realize manera oh ami eigenlijk no ta tene cuenta cu e cos ki at all. Manera tin ta bisa bo mi ta core henter siman ariba abou hibando yunan deporte haciendo delaster un cos pero uiteindelijk en Mi mi ta realisando ku no tin un momentje pa ami. Anto es e realization kaba a nos ta haña hopi importante. Pasobra una bes ku bo kuminsá realisá ku manera okey bèrdat p'esei mi ta sinti asina overwhelmed òf p'esei mi ta sinti asina kansá òf p'esei asina mi no ta sinti in touch ku mi mes, no. Pasobra ora bo ta den e e mundu aselerá, den e survival mode tur dia, bo sa e ta pone ku bo ta pèrdè in touch. Bo sa bo tin ménos tempu pa reflekshoná, Menos tempu pa para ketu na ami. Anto esei ta lokual anos ke ke motivá i stimulá mayornan, mamanan pa hasi. Nos tin un workbook Kuido Propio, ta riba nos website tambe. Anto e buki aki ta hasi manera un self check. Mane den kua área nan ta bai bon, den kua área nan por ta mester un tiki ahuste, pero na un manera friendly, no judgmental. Anto esaki tambe nan e ta un tool pa manera bo por analisá bo mes i wak manera, okay, bo sa bèrdat riba sierto áreanan no ta bayendo bon at all. Por ehèmpel, bo ta traha henter dia, anto bo no ta tuma un momento pa ègt sinta mindful kome, etcetera. Dus kosnan chikito ku nos ta bisa e ta haalbaar tambe pa bo kuminsá implementá, no? No ku e ta manera un mission impossible ta bai add on mas stress. Korekto. Awor aki mi ta pensando tambe bo sa bo ta menshoná e e por ehèmpel e hendenan ku ta traha henter dia anto ku nan no ta ni haña chèns pa bo sa sinta kome etcetera. Konta nos un tiki di por ta e e transition di vooral ora ku bo tin un mama ku ta nobo anto ku pa promé biaha nan tin ku bai bèk trabou anto bo sa vooral si ta manera full dia anto nan no nan ta sinti e e mi tin un kolega por ehèmpel ku a kaba di haña un baby anto e ta su di dos baby anto e ta menshoná tambe e diferensia no kon el a bai ku e promé ku e di dos pero ku Ya, bo tin ku all of a sudden bai anto laga bo yuchi. Hera nan mayornan ta ta den un otro situacion dus nan a keda ku yu kas pa mane years and years, right? Anto full e presion ku ta bin mane should they should they not. Kon kon e e kon aboso ta bai om ku por ta mayornan ku tin e challenges nan ei of por ta mamanan ku ta skuchando ku ta feeling all of the guilt, bo sa, Mother's Day ta coming up, hende ta bai puntra nan, how is motherhood treating you? Anto nan ta, bo sa, stressing about all of this, kon. Sí, mi ta kere riba e área ei, paso pa ban ta honesto, si bo tin un baby chikito na kas, eigenlijk bo no tin gana di bai niun kaminda, bo sa? Vooral pa e promé periodo i kòrda bon, e e proseso mes di e embaraso, di e parto, Tin un indruk asina grandi riba hende muhé ku tin biaha ora bo skucha ku e tin ku bai traha asina lihé bèk. E ta eigenlijk concerning paso e kurpa por ta no ta full bo sa in place bèk, mentally, emotionally, nos mes sa nos hende muhé ta hopi hormonal, emoshonal, dus bo sa p'esei bo ta haña hopi esenarionan di sinti tristu, di yora etcetera kual ta hopi normal, kual tambe nos ta gusta hasi bespreekbaar. So nos ta haña mayornan ku den e fase ei ta pensa manera, bo sa den e fase ei something is wrong with me, manera mi mester un psicologo, anto ora nos ta explora e parti ei ku e ta un parti berdad si e ta dura hopi largo y e ta hopi intensifica y ora bo sa ku ta algo otro, pero e ta hopi normal pa sinti overwhelmed y cansa y emocional. Nos sa ku financieramente den nos comunidad hopi hende no por afford keda cas. Ora ku tin un baby chikito, e otro parti ta tambe ku eigenlijk den e generashon awo hopi wela i welonan tambe ta traha, dus famia tambe ta traha. Dus tin biaha nos mes ta haña, bo sa, nos ta haña empatia i komprendemento ku mayornan ku tin baby asina chikito ku eigenlijk mester hiba nan un crèche, dus e guilty feeling ku ta bin ku esei, bo sa, ayori nos ta yuda nan den e fase aki di Hunto ku Fundashon pa Nos Muchanan tin biaha nos ta sugerí pa skohe un bon krèsh unda tòg bo por tin e trankilidat komo mama ku ora bo ta bai traha bo beibi ta bon kuidá. Nos ta puntra pa papia ku e doñonan di trabou pa tene kuenta ku e fase ku bo ta den. Dus e manera nos a papia den komienso ku kada etapa di motherhood ta eksihí algu otro komo mama i eigenlijk e village mi ta bisa semper tin e. Paid en unpaid village. E unpaid ta bo famia, bo sa bo hendenan cerca, por ta un bon amiga, etcetera. Y tin biaha den no tin, bo no tin e netwerk, gewoon ta realistico den bo unpaid village. Dus cu bo tin cu haña, cu bo tin cu bay e ora den e parti di busca un un bon crèche, o por ta un nanny cu ta bin cas. Anto bo tin cu set up e e e un manera cu e ta duna abo tambe rust. Pasobra tanten cu e e cuido rond di bo yunan of e baby no ta no ta in place, e ta haci algo di paden. Pasobra bo ta cana tur dia cu e onrust manera ok, mi no ta trankilo, mi no sa si ta ok. So nos ta purba di sostene den e parti ey mas hopi cu nos por cu e funcionamento di e mama pasobra e tin e diferente pechinan pa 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 handle cune cu e por ta supported den esaki. Anto, mi ta, mi ta haña pra ku bo a menshoná e parti ei, no? Ku manera si tin algo fout ku mi. Mi no ta bay menshoná su nòmber, pero mi tin un, un otro amiga tambe ku recently, òf ya recently, mas ku un aña awor aki, ta un new mom, anto el a take un little group of us, her friendsnan, den su journey ora ku su baby ta chikito, den su close friendsnan. Anto, dus e ta mustra nos full su process y ora cu e ta buscando un nanny, anto oppas pa su yu. Anto e ta tin e flexibilidad di trabou cu e no mester a jump in bay full dia back, pero e por a manage su schedule. Anto, e ta un hende cu ta traha den un ramo unda cu, bo sa, e meta bisa, mane, I'm supposed to know what's happening, pero ora bo mes ta pasando aden, bo ta mane, bo sa, e ta hopi emotional. Anto, bo sa, tin ora e ta, mi por imagina con e ta sinti tambe, pero e ta share cosnan, anto mane, "Am I being crazy?", bo sa, mi ta haciendo too much, of mi ta exagera, anto bo sa, tin ora ta puntra mane, "Bo ta haña esaki ta too much?" Anto mi ta hari paso, e conoce mi parents, anto nos conoce otro fe chikito, anto mane, "Bo puntra bo mama si ta normal cu mi ta bay fire un hende, mane, for this and that reason", bo sa, anto mi ta hari, cu bo sa, ta puntra mi esey, anto cu e ta sinti cu mane e ta tin mester di e klankbord ey, no? Cu eigenlijk gewoon, you're not being insane, mane locual cu bo acaba di bisa, e mester ta cu bo tin rust, anto e rust ey ta bay zit eruit hopi diferente pa diferente hende. Anto mi ta haña hopi leuk cu manera bo ta bisa, no? E village con esey ta zit eruit. Ami no por a offer support den bay babysit of bo sa of algo asina, pero at least mi por a offer support den mane cada bes cu bo ta check in cu mi, bo sa, mi por a tin mane un listening ear, mi por a contesta bo, bo sa, kico mi ta pensa, anto nunca lag'e sinti cu mane, bo sa, e ta being absurd of crazy. Anto tin ora nos no ta para keto na GCC, bo sa, e con helpful GCC por a ta. Yes. Ami ta yama e unpaid therapist. Si, full, E unpaid therapist, tin biaha nos ta underestimate, paso berdad tin biaha, berdad tin biaha ta pa conseho directamente, pero tin biaha ta gewoon pa uit bo mes. Anto e parti di ta vulnerabel ey a nos ta purba di, bo sa, haciele bespreekbaar. Bo sa, nos tur ta struggle cu cierto cosnan. Bo sa, e bo no mester e miedo di wordo gejudge door di puntra cierto preguntanan. Ok, e ora ken mi ta bay puntra, pasobra mi no kier pa nan sinti manera pa bisa I'm going insane or, bo sa, mi ta haciendo dimas. Anto e partinan ey, kere mi, e parti humano chikitonan ey ta haci un diferencia asina grandi. Anto esey tambe nos ta puntra hopi biaha ora nos ta haña mayornan cu bo ta ripara cu nan ta carga hopi cosnan so, no? Anto bo ta puntra nan, "Bo tin hendenan cu si ora bo ta sinti cierto manera bo por yama, bo por papia, bo por uit bo mes?" Anto nan ta pensa un rato, un rato, pero despues nan ta saca un, dos hende, anto nos ta bisa ta ok, pa bo sa bo tin hende fuera di nos cu dunando e guia riba un area, pero den bo bida personal ta hopi importante pa bo analisa bo kring y wak mane bo amiga ta haciendo bon uso di boso, wak ken tin hendenan ey cu bo sa mi por acerca y puntra cierto pregunta pa con chikito of con kens e persona, in a way of saying, cu bo ta sinti e openheid cu bo bisa, "Ok, mi por acerca hende". Kere mi esey ta haci hopi add on valioso pa bo nervous system, pasobra una bes ba saca e stress, ba saca e pregunta, ba papia over di dje, ya bo por go on, no? Anto esey ta e mi ta kier por nos no ta para keto suficiente na con importante duna e espacio ey ta. Dus bo sa cu bo ta crea space pa bo friends nan, pa e hendenan rond di bo, bo famianan cu bo no mester tin un contesta pa tur cos, anto e no mester necesariamente ta un helpful conversation, pero at least unda hende no ta sinti nan mes, bo sa, crazy, vooral over e ta bay over di parenting. Tin ora, sa, mi ta wak friends ta share dat wanneer bo sa, mi ta haciendo dimas pasobra mi no ta lagu'e bay, bo sa, tal y tal cos na trabou. Bo sa, e ta tin ora nos no ta para keto na con hopi tempo nos ta pasa na trabou, importancia pa tin un hende na trabou cu bo por vent cu nele even, no ke men cu bo mester mande pasa full weekend cu otro, anto ta besties of algo, pero hopefully bo por at least tin un, dos hende cu bo por conversa na trabou cu nele, anto vent over e cosnan chikito. Anto tin ora mi ta scucha, bo sa, manera bo ta bisa, parents cu yunan den diferente fase, ami ta un di esunnan mas yong na trabou, dus mi tin koleganan ku tin yunan manera mi edat, bo sa. Anto tin ora nan ta puntra mi kos, mi ta hari, pasobra mi ta manera wow, mi ta dus, bo sa, whole adult, nan yu tambe, pero nan ta puntra asi manera, bo sa kon abo ta bai om ku bo mayornan, bo sa. Sí, anto einan bo ta wak e importancia, pasobra eigenlijk e nota ku tin un experto riba niun area, perspectiva di cualkier hende ku bo ta bisa den bo environment ku bo ta sinti safe pa tin open conversations ta hopi importante. P'esei tambe nos ta haya, no, mayornan ku ya tin yu adulto, pasobra eigenlijk nos nos target group ta de mayornan kuminsá di sero pa diesocho, pero nos ta haya mayornan ku yunan ta drenta e fase di adulto i nan no sa muchu bon kon pa bai om ku esei. Aha, manera kiko, manera por ehèmpel den e parti di pareha, bo sa mamanan ta, bo sa kier skohe pareha, anto e ta trese un weerstand di unda yu no ke papia mas ke mama of no ke papia mas ke tata. Dus den den tur área manera mi a bisa bo ta ripará e ta hopi humano ku ta bai bin preguntanan ku mayornan no sa of tin biaha yunan tambe ta yama, bo sa ku eigenlijk mi a wak ku bo sta pa e mayornan pero ami komo yu mi tin hopi challenges pa komuniká ku Ku mi mayornan, kon boso por yuda ondersteun den esei. Dus bo ta wak e parti humano ei ta keda tur kaminda i tin biaha mi tin ku bisa nan e no ta e no tin te maka di kon profeshonal bo ta. Pasobra esei tambe tin hende tin e perspektiva ku bo sa un hende eduká hopi biaha sa tur e kontestanan riba e parti di parenting, pero anos tin tur hende den komunidat di esun ménos eduká te esun di mas eduká, anto einan e ta mustra bo e importansia di tin informashon eyfo, di tin hendenan ku ta trese informashon paso e no ta vanzelfsprekend manera tin biaha sa pensa, no? Korekto. Awo mi ta haña hopi pret ku bo a menshoná esei, anto mi kier a puntra bo, kiko ta e kosnan ku bo sa den bo añanan ku bo tin awor aki na tienda, ku ainda por ta bo ta pensa riba djele, ku bo yegi haña komo pregunta, ku maybe you never thought about it, bo sa as something ku parents ta duda of tin komo pregunta kiko ta e e e no mester manera the funniest, maybe the funniest, pero also por ta e kosnan ku eigenlijk abo sinti manera okay nos tin ku por ta traha riba esei, bo sa, pa tin resources. Mi bisa bo e ta asina varia kiko ta e kosnan ku ta bin dilanti, pero hopi biaha ta Etapanan di desaroyo, mi ta kòrda un dia mi ta atardi na kas, mi ta bai kas ku mi work phone, kual hopi bia mi ta purba di no interact kuné, pero mi ta wak ku e mama aki ta keda yama, keda yama, keda yama, mi a bisa bo sa tin algo so laga mi kontestá. Mi a yega kas, el a kai ongesteld, mi no sa, anto kòrda bon no, un hende muhé ku tambe a pasa e fase, pero komo mami hopi biaha bo ta wak e yuchinan chikito ainda, bo no ta pensa hopi lei ta yega einan, dus e ora ei un paniek moment, pasobra tin biaha nos ta hensai ku hende e tatanan no, hende hòmber ku ta biba tin biaha ku nan so ku nan yu, pero bo ta wak ku komo mama tambe hende muhé ku tambe a pasa e eksperiencia di e promé biaha menstruashon etcetera, a haña ful un paniek moment ku e yu a kai ongesteld. Mi no a verwachta kon mi ta tene kombersashon, kon mi por gaire. Bo sa, dus mi ta bisa hopi menselijk. Dus e ora ta mi ta bai splik'é, bo sa señora mi ta komprondé, pasobra bo sa e ta edat hopi yòn tambe ku e mucha muhé a hañ'é kompará ku e loke e mama a hañ'é. Dus ta un tiki unexpected. Dus bo ta bisa tin varios pa kada kas tin preguntanan ku ta bin dilanti ku mayornan na e momento ei tin difikultat pa pa handle kuné. Anto p'esei nos tin pa yuda i sostené i despues di esei mama sa mi si nos a bai banda di lamá, nos a voer un conversation. Bo sa, anto esei ta e feedback positivo pa nos e ora ku den e momento ei di tension i stress bo por a nifiká algo ku despues nan por a move on as de als famia ku e tópiko nobo di di menstruashon, no? Anto, manera bo a menshoná e ta algo ku komo hende muhé bo tambe pasa dor di djele. Pero mi yega i skucha asina hopi diferente storianan ku mi ta sinti gewoon tin hende por ta ta pensa, oke, ami no a gusta kon e konversashon a bai ku mi, I don't wanna do it like that, bo sa? Aha, si. Nos ta bai papia over di e kos di un diferente manera. Por ta bo no sa ainda kon, pero bo djis sa ku kon el a bai ku bo no ta kon bo kier hasi el. E esei ta e topicsnan pasobra manera e parti seksualiteit tambe no. Manera nos ta haña mayornan concerned about hobennan ku ta drenta den e fase di eksperimentá riba e area di seksualidat etcetera. Anto esei ta. Ta algo hopi importante ku bo bisa, paso ora bo bai den gesprek ku nan, bo ta ripará ku den nan etapa nan no a haña informashon na un manera, bo sa, ku a splika nan òf prepará nan. Dus ora mi puntra e mami òf e papi mane, ey, pero bo mes a yegi toka e tópiko promé ku bo a, bo sa, get concerned about certain things? E ta bisa bo no. Mane, no, mane, bo sa ami eigenlijk den mi tempo na skol, dus einan bo ta wak ku nos tin ku kibra e siklonan i kuminsá papia openlijk ku e ta oké komo mayor i e informashon na kas ta e promé kaminda ku e muchanan hóbennan tin ku hañ'é. Bèrdat skol ta un add-on, pasobra skol sa duna charlanan etcetera over e tópikonan aki, pero esei nos kier hasi ku mayornan ta aware ku sierto tópikonan ta di bo komo mayor pa pa papia ku e muchanan i si di bèrdat bo no sa kon pa hasié, bo sa bo tin miedu òf bo no sa e reaksi etsetera ku nos ta willing pa guia mayornan step by step den kon pa tene sierto kombersashonnan difísil manera nos a yama nan. Anto bo sa ayer atrobe mi a skucha e zin aki, mi no sa unda el originate, pero ku basically na momento ku un hende ta worried si nan ta hasiendo algo bon, probably kaba ta un good sign, Yes, it right? is. Pasobra eri kaba bo tin un some level of self reflection, of awareness ku bo no sa tur kos. Si no bo no lo ta worried. Pasobra si bo ta kere bo sa tur kos, bo no lo ta worried mes. So e fak ku kon mayor ya kaba bo tin un worry ku manera ah, mi no kier bai ruin it, of mi no kier bai hasi un fout, mi no kier bai duna mal informacion, e worry ei caba ta algo positivo, pasobra kimen cu bo ta concerned in a positive way, cu bo kier hasi algo bon. Anto, mi ta kere cu por ta esey tambe bo sa hende mester scucha mas, paso boso ta un resource, anto bo sa ora cu tin ora bo ta bo ta keda ripiti e cosnan aki, bo ta haña comentario di hendenan cu ta mane, ah, awendia pa tur cos tin mane bo sa un resource, tempo nan aya hende mester a djis figure out, anto mi ta mane, why wouldn't you want more resources? Bo sa mane, mane dikon bo no lo kier mas ondersteuning, mane why are you mad about that? Yes, Anto mi ta bisa si, let people be concerned, let people have questions. Si, i e bunita ta ku mi mester bisa den nos caseload di tienda nos por wak e laatste tijd ku hopi di e aanmeldingen ta mayor mes. Nice. Anto tin biaha nan ta haña referencia di un otro hende ku a bin, nan ta usa nos WhatsApp di trabou i nan ta bisa, Bon tardi, mi a haña number di un amiga, el a haña bon oido di boso. En manera bo ta bisa, nos si nos tin resources, nos tin profesionalnan di riba diferente area pa mi complementa boso mes di Fundacion Autismo, ora mi wak Kon hopi boso ta hasi pa tene e komunidat, maestronan, tur hende ku ta involve rònt di e persona ku outismo? Mi ta hañ'é asina importante. Paso hopi biaha pakiko kosnan ta bai un tiki robes ta pa falta di informashon, falta di tools pa pa deal ku sierto kosnan. Dus ami tambe ta ègt kere den informá, den papia, open conversations, pasobra bo ta wak einan e base ta kuminsá pa trese kambio den kosnan. Locual bo a menciona tambe e parti di ora un hende ya ta aware cu tin algo cu ta acerca pa busca ayudo. Esey ta un di e zinnennan cu nos ta usa hopi biaha den e prome gesprekken cu mayornan cu una bes bo ta sinta akinan ta un indicacion caba cu eigenlijk bo sa bo kier como mayor hasi miho, bo kier ta miho sosteni, bo kier e informacion. Anto asina bo ta hasi un miho entrada tambe, no? Cu nan ta wak cu, ey, mi ta kinan goed ter plekke pasobra cu ta habri pa mi concerns. Sí, anto mi ta mi ta appreciative di di esey, anto cu por ta nos tin cu papia mas di esey, of course, please pamper the moms, bo sa, riba Mother's Day mi no ta bisando pa nos no hasi esey, please hasi esey, pero por ta tambe papia di, bo sa, e e e resources nan, kora nan ku tin kosnan eyfo ku ta existi, kora nan kiko abo por kier men pa nan, bo sa, riba riba e fecha ey, pasobra mi ta kere esey tambe ta hopi importante, skucha kiko nan tin mester, i i no djis asumi, bo sa, of of Sí, what what might have worked for you por ta no ta work pa nan. So djis e e skucha i puntra. Sa algo hopi hopi simpel ora ku manera mi a menshoná nos nos tin un kolega ku a recently haña yu anto. Ma letterlijk bis'é, m'a bis'é, "Okay, at some point nos ta bay haci algo pa bo. You know this, right?" I mean, ta logisch, anto mi ta hende very straightforward when it comes to that. Anto m'a bis'é, "Traha un lista pa mi di kiko bo mester." Paso nos tur por bay anto mane cumpra cos, nos ta cute, anto leuk. Hopi biaha nos ta focus hopi riba e baby y no riba e mom. Anto m'a bis'é, "Of course we're gonna do that too, pero mane, what do you need? Kiko ta algo cu abo ta pensa bo ta bay tin mester cu nos por possibly contribute to? Basta pa hasi this process mas facil." Anto, door cu ta studia si, ta hopi mas consciente tambe kiko work last time, kiko no. Anto, mi ta haya esey hopi nice, paso el a baha un drempel, paso den su planning tambe, e por a bisa mane, "Ok, ori kiko ami mes bay bestel y kiko mi ta cumpra," paso e por a rely riba kiko Boso basta e lo por yuda, conta. Anto ta gewoon baha un stress, basta anto tin ora mi ta bisa hendenan tambe, ora hendenan ta traha registries, mane e no ta solamente paso nan ta haña leuk, pero think about that too, bo sa cu hende tin mester di cierto cosnan, anto traha un registry ta un very good way pa telling others, "Do you wanna help me? This is what I need," bo sa. Yes, e ta ok, esey ta un super manera, paso hopi biaha bo ke asumi mane, aha, esaki, esaki hende ta bay tin mester, of esaki, esaki lo yude. Anto esey e laagdrempeligheid ey ta hopi importante cu bo ta puntra, "Ey, con ami por yuda bo?" Mane, mi a haya bunita tambe cu bo a menciona cu pa e amiga cu a haya baby cu no tur ora bo por of bo no ta por esun cu ta babysit. Pero si bo por esun cu ta ora cu tin Birent. Algo cu e ta yama Manda mi bo. Portret, manda mi video, puntra mi si e ta loco, bo sa, mane. Esey ta hasi, ta letterlijk manda mi nanny cam videos, anto bisa mi, "Bo ta haya esaki ta normal?" Anto esey ta con mi por ta mane of some sort of help, bo sa cu mi Y esey ta algo super. E persona mane, e cu no ta importante, pero e ta hopi importante. Paso den su space of mind e ora e mes por ta no por a caba di analisa e situacion bon y e tin un voz di confiansa unda cu e por bisa, "Ok, e hende aki mi por rely on pa duna mi un otro beeld di e situacion pa mi por tuma un miho decision," bijvoorbeeld. Dus mi ta bisa e village, e netwerk, pesey nos ta kere hopi den e community, hopi biaha ora nos tin e mayor nos dilanti, bera nos tin e mayornan, pero nos ta wak tur e poppetjesnan den e bida di nan, incluyendo school, incluyendo famia, incluyendo e muchanan mes. Pakico? Paso asina bo ta traha riba cambionan sostenibel, no? So nos no kier berdad mayornan ta bin un traject 8, 10 siman y bo duna nan tur e informacion e basic things y despues nan ta bay y nan ta bay cay den un bashi, paso eigenlijk no tin e tur e otro factornan den orde pa mantene e cambionan of e puntonan cu nan ta traha riba dje. Dus nos ta purba di una bes cu e mayor t'ey pa nos wak tur e poppetjesnan y tin biaha ta famia, tin biaha di berdad ta friends, tin biaha ta e crèche, tin biaha ta e school. Dus mi ta bisa e community gevoel ey una bes nos purba trece mas y laga tur hende wak e importancia di dje, mi ta kere ta bay trece un cambio grandi den e bienestar di hende mentalmente y den tur otro area tambe. Si, danki pa menciona esey. Mi ta contento cu esey ta boso approach tambe, paso berdad, tin ora basta bo ta wak ya nos den mundo atrobe di social media, di internet, anto bo ta wak dis online coaches, mane 12 siman, anto con bo ta bay ta prepara pa ora bo baby nace, of whatever. Anto nos ta lubida cu tur hende su situacion ta hopi otro. Anto, mi no ta bisa cu no ta valuable, tin hopi cos cu bo por siña for di einan, pero cu bo mester realistico tambe, e ta si sustainable den mi household situation, si of no? E ta e ta haalbaar financieramente pa mi, si of no? Pa mi por hasi tur e cosnan aki e tempo, bo sa? E whatever it may be, e ta bay ta algo asina nobo cu riba dje mi tin cu bay crea un habit nobo while mi tin mane bo sa mucho chikito, that's asking too much, right? Dus mi ta hopi appreciative tambe cu un y mi sa esaki di boso, no sa yi papi esey tambe cu boso approach ta hopi den, ok, kiko e situacion ta prome, like what is reality, kiko e plaatje tanto, con esey, bo sa, kiko ta e bonnan, anto kiko nos por maximize within that. Anto esey ta e un di e ultimo cosnan cu mi lo ke hasi bespreekbaar tambe, cu ta e multi-generational households, no? Mi ta kere awendia nos tin hopi hendenan, nos sa cu tin un housing crisis, no solamente na Aruba, pero na Aruba, entre otro dor di, bo sa, rentals, vacation rentals, etc. Ja, e ta gewoon hopi inaccesibel pa hopi hende pa tin single family homes, dus hende ta biba den multigenerational households. Cualkier men cu chances are tin mas cu un mom in the house. Anto esey kier men tambe cu tin different parenting styles, right? Ja, e pa e mucha e kier men algo, pero pa e mayornan tambe e kier men algo. Kiko ta un challenge ku bo ta wak ku hende mester navegá den e dinámika aki eigenlijk? Wel, e dinámika aki por ta hopi kompleho, di bèrdat. Nos ta mira e dinámika aki den diferente senario. Nos por mira e dinámika aki den senarionan ku e ta work, ku eigenlijk e komunikashon entre e wela i e mama i e tata ta hopi bon, unda ku nan ta riba un liña. Pero den hopi kaso, manera bo ta bisa, tin diferente generashon den kas ku diferente pensamentu, ku nan mes un diferente upbringing, ku no ta kere den hopi kos. Por ehèmpel, mi por duna un ehèmpel ora e parti di un diagnose mes, no? Ban bisa un mucha ta haña un diagnose, anto e mayornan ta purba bai kas pa splika e welanan, e tanchi grandinan, ku eigenlijk nos tin ku bin ku un approach diferente pa e yu mirando ku e tin un diagnose, por ta un ADHD òf un outismo òf kualkier otro. Era diabetes mes, mi ta wak esaki ta un challenge hopi grandi, right? E komementu, si te wela tin ku kushiná, right? Yes. Sí, anto nan ta kuminsá ku e loke bo a bisa mas trempan ku awor aki nan tin tantu kos, tantu informashon, tantu, anto den nos tempu ata nos ta masha bon, anto Bo sa, anto einan ta krea e parti di e psicoeducatie, psicoeducacion, unda nos ta bai purba involved. Anto mi tin ku bisa, e ta leuk pa wak pasobra nos ta haña nos tin ku bai papia ku e oma's en opa's, nos ta puntra permiso di e mayornan, nos ta bisa nan puntra si e ta habrí. Tin bia nos ta haña un tiki weerstand den komienso, pasobra nan no ta kustumbrá tampoko ku e praktikanan aki, no? Dus, Un hende ta bin kas bisa nan how to adjust, that's big, yeah. Anto p'esei bo approach ta hopi importante tambe, no? Ku nos ta keda manera hopi laagdrempelig i laga nan wak ku eigenlijk e intenshon ta yuda. E intenshon no ta huzga, anto kon nos ta hasi esei? Dor di duna kompliment pa tur e kosnan ku e oma i e opasnan si ta hasi, ku ta yuda, etsetera, kon importante nan ròl ta, bo sa? Dus duna nan e elogio pa e kosnan ku ta bai hopi bon, anto splika pakiko ta importante sierto adaptashon. Vooral bo a menshoná awor e parti alimentashon, ta unu di nan, pero tambe, por ehèmpel, e e dinámika di un un una kas, un struktura, rutina, pakiko nos tin ku splika nan ku si na kas esaki no ta bai muchu bon, na skol naturalmente ta bai tin problema. Anto, bo sa, si nos ke pa e mucha funshoná den tur área, na kas e basis mester ta bon. Anto mi mester bisa si ku hopi biaha nos ta haña bon akohida, pero e no ta fásil, paso esei tambe por ta un faktor di strès, no? Pa e muchanan mes. Den un kas ku tin diferente kapitan riba e barko, tur hende tin algu di bisa, vooral den e ku e hóbennan, so nos ta voer gesprekken ku e muchanan tambe i hóbennan pa nos haña nan perspektiva tambe di situashonnan. I tin biaha nan ta bisa mi ta haña gewoon fastioso ku mi wela tin di bisa, mi mama, nan tur ta reklamá mi riba un kos. Bo sa? Dus e ta bira overwhelming pa e mucha, pero tin biaha e ta bira overwhelming pa e mama òf e tata den kas, pasobra tur ora e ta haña kritik di e wela, e welo di su parenting. Manera, ay, bo ta, bo ta hasi kos, e temponan ya no sa hasi asina. Dus e ta un, e por ta un faktor di stress. Mi ta bisa bo village por ta un faktor ku ta yuda bo, ku ta yuda bo funshoná mihó, pero ora ta den e parti di kas, biba huntu bou di un dak, e por ta un faktor di stress hopi grandi, no solamente pa e parents mes, pero pa e muchanan tambe. Kiko ta e manera mi sa ku nos nos no tin manera un one size fits all solution, pero bo sa pa e hendenan ku ta skuchando kiko lo ta bo sa the first place to start si nan ta sintiendo this overwhelmedness, bo sa pasobra ku nan ta den un multigenerational household tanto bo sa nan ta purba di hasi nan best di por ta hasi kosnan diferente pero nan no ta hañando e buy-in di di por ta oma y opa pero por ta tin un tanchi tambe den cas, right? Tur esaki tambe tini. Kiko lo lo ta algo ku ku bo lo kier bisa? Bo sa por ta e mayornan ku ta ku ta even overwhelmed ku e e e situashon aki? Na promé lugá ku nos ta komprondé ku eigenlijk e e por ta un un faktor ku ta hopi pisá. Semper nos ta bisa analisá hopi bon kiko por i no por, no? Pasobra manera bo a bisa e e e e online toolnan, kitsnan ku bo ta haña ku ta one size fits all. Tur cas, tur situacion financiero ta diferente. Dus analisa pa bo mes kico ta mi situacion actual. Kico si mi por cambia, kico mi no por cambia, kico esaki ta e factor, y ora esaki ta e factor, mi tin cu acepta, pero kico mi por haci cambionan chikito cu por ta ta baha e stress. Manera mi ta corda den un caso cu ami mes tawata tin, cu e mayor tawata concerned cu despues di merdia, ora cu e mucha ta bay cas, cu e nan tata e mucha ta tin un diagnose ADHD y wela nan tata duna hopi cos dushi, snoep. Ora e yega fo'i trabou, e mucha ta asina hyper, no ta drumi. Caminda nos a purba implementa un rutina di anochi, pero e rutina gewoon no tawata bay dor cu e mucha ta asina hypergedrag, etcetera. E ora nos a bay analisa kico por. Nos a bay wak e parti financiero, por ta por un trai merdia, pero un trai merdia di gobierno ta un tiki mas barata, ta habri pa esey. Bo sa cu e ora e mayor sa cu despues di scol toch e yuchi ta un caminda, su cuminda e ora e mama mes ta prepare, e ta bay cunele pa su trai merdia, e ora djis anochi, atardi cu bo ta na cas, ora bo mes tin e opvoeding mas den control. Dus manera mi a bisa, cada cas ta diferente. Analisa den bo mes un situacion, ok, esaki ta e situacion awo, pero kico ami lo por haci pa haci un diferencia? Y no sé, mi mester bisa atrobe cu nos liña 161 ta completamente anonimo. Nos no ta ni wak e number di telefon ora cu e yamada ta drenta, ta gewoon unknown. Bo no tin cu bisa bo nomber, bo por haci tur pregunta. Ta ora cu anos mira cu tin puntonan cu eigenlijk mester un tiki mas verdieping of mas sessions, e ora anos ta puntra si ta open. Una bes cu e mayor ta open, ke bisa, ok, bo sa, nos por bay e next step di haci bishitanan na cas of citanan na oficina, e ora nos ta bay e next step. Dus haci uso di e liña, cualkier caminda bo ta sinti bo ta pega, bo no ta bo so. Mi sa tin biaha bo no tin hende, no ta tur hende tin hendenan den nan kring cu nan por tene conversacion open asina cune. Tin biaha ta bon pa scucha un perspectiva di un outsider tambe. Dus no duda den yama y sigur nos ta yuda te unda cu nos por. Thank you so much for that, Romilly. Eigenlijk mi ke puntra bo si tin anything else ku por ta nos no a touch riba djele, anto ku bo ta bisa, okay, definitely, bo sa e siman di Mother's Day ta coming up, anto ku bo lo kier pa hende tin esaki in mind. Well, ami lo bisa ku manera nos a menciona un par di biaha, e intentionsnan hopi biaha semper ta bon. Tin biaha nos ta hopi duru riba nos mes, ku nos no ta hasi enough, pero tin biaha nos tin ku para keto riba e hopi ku nos ta hasi kaba. Anto e programa awe ta pa e maminan, mi ke bisa tur e maminan eyfo, tin biaha nos ta too hard riba nos mes, manera ku nos no ta doing enough of nos no ta tei presente enough. Semper berdad tin kosnan ku nos por hasi miho, pero aprecia bo mes como mama, como hende, pa tur e tiki of e kosnan chikito ku bo ta hasi, pa tur, paso tur esaki keremi tin un add on grandi na final. Dus don't be too hard on yourself, love on yourself as person and as a mom, y sa ku lokual bo ta hasiendo hopi biaha ta sufisiente, anto nos tin ku tin biaha stòp di guilt trip nos mes ku manera nos tin ku hasi mas, nos tin ku hasi mas pa nos ta good enough. Thank you for that. Manera bo menshoná, boso liña di telefòn ta 161, esei ta gratis. Pa e hendenan ku kabi skucha, anto nan kier sa un tiki mas, por ta nan no ta durf di yama ainda, pero nan kier sa un tiki mas di boso. Unda nan por haña boso? Yes, tell us. Yes, riba nos plataformanan social, esei tambe ta unu ku nos ta haña hopi mayor ta kontak nos ei riba. Dus riba nos Facebook, nos Instagram, bo por manda un message libremente. E no mester bira di biaha ku nos ta bai overwhelm bo ku si bo tin ku bin. No, nos ta skucha e pregunta. Si nos por kontest'é riba e plataforma mes pa trese un rust serka bo, nos ta hasi esei. Dus riba nos plataformanan social tambe ta bon bini kualkier pregunta. Y e liña manera mi a bisa y atrobe e ta anonimo, nos ta hopi confidencial, nos Aruba ta chikito, tin bia mayor ta bisa si, berguensa, etcetera. Seca nos, nos ta non-judgmental, nos ta purba yuda te unda cu nos por. Dus si tin cualkier cos cu bo ta bisa, ey, mi despues di a scucha awe mi kier puntra, no duda pa contact nos. Manera mi a bisa e por riba nos plataformanan social, pero tambe via nos liñanan di telefon, vooral e 161 cu ta e liña gratis. Thank you so much. Sowieso na bo, pero no full tienda di educacion pa e trabou cu bo ta hasi. Danki pa bin un rato cerca mi djasabra mainta anto pa conversa over di e tema aki. Pa esonan cu a scucha y por ta scucha towards the end, bo por haya episode full back un djis ora cu nos caba riba Cool FM su Facebook y su YouTube y riba esun di Sincerely Carolina tambe. Riba djamas bo por haya riba bo favorite podcasting platform. Personanan ku ta shopping kaba pa um, Mother's Day gifts nan. Um, bosa, por ta puntra e moms nan, what do you need? Um, bosa, um, anto eri kaba por ta esei por kita un tiki di e, e pressures i e stress nan ku ta, ku ta come with the day. Mas fácil, toch? All right. Um, danki Romeli pa biu bia mas. Anto, mi ta look forward pa nos bespreek um, um, Father's Day tambe. Sí, hopi importante. Mi tin un par di kos interesante pa e parti okay, okay, dilanti. Okay. So, pa nos krea un space, pasobra nos kier pa nan tambe sinti e rol importante ku nan tin, no? Manera bo ta bisa tin biaha por ta nan um, ta bai un tiki teruggetrokken, pasobra ku tin biaha no ta duna nan e space pa show up i take e space manera mester ta. So mi lo haña interesante si nos por papia un tiki over di esei tambe. All right, well it's a date. Anto nos ta bai spreek af un fecha pa ku esei. Pa tur esunnan ku ta skuchando, manera mi a menshoná, boso por haña episode aki bek. Danki pa skucha. Mi kere bisa danki na mi awesome sponsor for allowing me to talk about e tópiko importante aki. Danki na Rush Pasei, na Total i na Pringles. Of course na Cool FM pa e espasio tambe pa laga mi papia di e tópiko aki. Otro siman mi ta taking un little break, pasobra mi tin un weekend un tiki druk. Anto thinking about self care. Mi kurpa ta echt giving me signals ku nos tin ku take it easy. Des otro siman mi no lo tei, pero please laga mi sa si tin tópikonan relatá na salud mental ku boso ta pensa ta importante. Mi haña algun suggestions nan kaba. So I will look at them, pero si tin kosnan spesífiko tambe boso por haña mi riba social media òf riba social media di Cool FM. Just laga nos sa kiko boso kier skucha. Anto yes, so I will be back in 2 weeks. Anto atrobe, si bo ta shopping out there, anto bo ta kies pa hasi e otro siman djasabra, por ehèmpel, please ta nice to retail workers na. Anto kòrda ku tur hende, tur otro hende tambe ta hasiendo mesun kos. Dus nos djis mester tin un tiki mas pasenshi. Alright, happy Saturday, happy weekend. Spero ku e ta uno bon. Anto, yes, take care. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye!